Motor masuak dalam, Bang? Motor tu ah, tu sadang diangkek. Bagonceng, Bang, Bang? Ndak, surang. Urangnyo jatuah lah ka bawah tu, Bang? Patah. Jatuah ka bawah tu? Iyo, lah diangkek kalua. Ka rumah sakik bisa lamo mantan jo tu, Bos. Ah, iko, Pak, Pak, alah. Ado nomor telepon keluarga bisa dihubungi, Bos? Lah, lah. Siko jaringan payah, Pak, di bawah tu. Masuak lah, oke. Ah, ya. Ayo, kita gotong rame-rame, ya. Nak digendong, digendong lah. Hah? Tasnyo apo? Tasnyo salamaik se langsuang ka oto tu, rancak dah. Oh, papa siapa kau tu? Oto apak tu, Mai? Gendong tu lah, Pak. Gendong tu. Kiri, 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 Bu, kiri. Dah. An, kali An.